الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб дарс нилъеца тун букӀараб ккола, Жавгьарату ТавхӀидалъул байтал нилъеца цӀалулаго, «فخالق لعبده ما عمل», ай Аллагь вугила, гӀазза ва жалла, жинца лагъги вижулев, лагъас гьабулеб гӀамалги жинца бижулев, «موفق», тавфикъги кьулев жинца данде битлъинаби, «لمن أراد أن يصل», Аллагь разилъиялде щвезе букӀарав чиясе. Аллагь вугила жинца кинабго бижулев. «وخاذل لمن أراد بعده», жиндие рикӀкӀалъизе букӀарав чи гӀодовегӀанги гьавулев, «ومنجز لمن أراد وعده», гьединанго жинца кьезеги кьулев, жинца къутӀи гьабураб жо къутӀи гьабураб гӀамалалъухъ чиясе. «فوز السعيد عنده في الأزل», чияс рухӀ бахъулъ, чи рухӀ бахъулъ витӀун кке, «حسن خاتمة»алда кверщел бати, «عنده في الأزل», Аллагьасда аскӀоб азалалда гьеб бугила, «كذا الشقي ثم لم ينتقل», гьединанго чи къосиги рухӀ бахъиялда аскӀоб азалалдаго бугила жив гьелдаса кьуруларев. Гьал байтал цӀалараб махалъ, гӀадамазда ккола гьанже нилъеца щибха гьабилеб, нилъехъ щибго гьечӀо гуринан. Ккеларищха? ХӀакъикъаталда, загьиралда байтал цӀалараб маха ккезеги ккола. Гьанже нилъеца бицизе буго баян гьабун, кин нилъеда гьел байтал ричӀчӀилел. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀелмуялъе учитель къварагӀулевлъи. ГьабсагӀат гьаб неца цӀалараб куцалъ переводги гьабун цо чияс тӀехь къватӀиб биччанин абун гьал байтал ричӀчӀизе рес бугищ? Гьанже нилъеца хадуб бицизе бугебщинаб гӀемераб комментарияги гьелъие кьечӀого. Гьанже нужеца халабе, Жавгьарату ТавхӀидалъул байтал гьедин ругеб махалъ, гӀадамаз жал хъварал Аллагьасул калам кин букӀинар? Яги аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кин букӀинар? Гьелъ Аллагьас инсанасе бичӀчӀи кьеги, гьеб бищунго кӀудияб Аллагьас инсанасе кьулеб талихӀги ва гьединанго тавфикъги. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунана нужее, хӀакъикъаталда щуго жо букӀи тӀуцебесеб Аллагьасул гӀелму, гьаб нилъ ругел темаялда хурхараб, кӀиабилеб Аллагьас чиясул гӀамал, афгӀалал пишаби рижи, лъабабилеб сундухъ Аллагьас чиясе жаза гьабулеб, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, жинца гьабураб гӀамалалъухъищ, яги жинца гъоб гӀамал цинги тӀаса бищиялъухъищ, гурищха? ТӀаса бищиялъухъищ, гъолде къасд гьабиялъухъищ? Гьединанго хадуб ункъабилеб, ал-къада, нилъеца абула Аллагьасул хӀукму-къадаралда щибха гьабилеб абун. ХӀукму абидалги мекъса бичӀчӀизе рес буще, азалалдаго хӀукму абун буго, гьав витӀун ккула, гьав мекъса ккула. Нилъехъ щибха букӀине цинги? ХӀакъикъаталда гьеб магӀна гьабунани, анбиял-русулал ракьалде ритӀиялъул щиб пайда бугеб, тӀехь рещтӀиялъул щиб пайда бугеб гьечӀеблъидалха, доваго къутӀасутӀун мекъса ккун витӀун ккун вугунани, гъолитӀиялъул магӀна букӀули? БукӀуларелъидал. Гьелъ хӀукму къада. Цинги нилъеца абулеб жо хӀукму къадар, гьаниб хӀукму абулеб жо, къада абулеб жо, гӀелм абураб магӀнаялда бугеб жо бу, магӀарул мацӀ мискинаб букӀиналъ нилъеца гъодинан абуниги, ай гӀелмуллагь, Аллагьасул гӀелму, ва гьединго Аллагьас къадар кидаго битлъинабилеб абун, битлъинабизе бихьараб, бихьизабураб заманаялъ гъо битлъинабиги. Гьанже нилъ лъугьине руго гьеб кинабго бицизе, иншааллагьу тагӀала, хьул буго неца хӀаракат цинги бахъизе, Аллагьас нижее тавфикъги кьезе, нужеда бичӀчӀулеб куцалъе бицизе. Ха, бичӀчӀулеб гури. Гьединаб жоялъе гӀемерал мисалаби рачизе ккола, хасго гӀакъидаялъул дарсазда мисалаби рукӀине ккола. ГӀаммаб халкъалъе цӀалулеб дарс мисалабаздалъун бичӀчӀизабизе ккола, гьечӀунани гъозул рарщичӀел азгьанал, зигьнаби, фикрабазда гъо бичӀчӀизе рес букӀуларо. БичӀчӀулеб гури. Нилъеда лъазе ккола ал-къада вал-къадар. Гьеб кӀиябго жо букӀи Аллагьасул сифат гӀелму, къудраталдасан жиб бугеб жо. Ал-гӀелму вал-къудрат. Ал-къада ккола Аллагьасул гӀелму, лъай, фуланав чи фуланаб суналъ жив гьавизе вукӀи гурищха? Гьединан Аллагьас азалалдаго хъвана фуланав чи гьавизе вуго абун, лъай буго гьебха. Лъай ккола сифатун кашифа, ай сифат жинца цо жо загьир гьабулеб. Мисалалъе бусан, дида лъалеб буго гьаб пуланаб шагьаралда цо пуланаб жо букӀи. Лъаялъ гьадаб иш решат гьабуларо, лъаялда хадуб действие лъугьинчӀунани, бичӀчӀулев гури. Действиеха, долда хӀалтӀиаби, къудрат, доб битлъинаби. Мисалалъе бусан, дида лъалеб буго гьаб пуланаб шагьаралда унтарав чи вукӀи. Гурищха? Унтарав чи вукӀи. Дов унтарав чи вугин абун, дов чи сагъ гьави дихъа лъугьилищ, дица инегун действие гьабичӀунани? Я дав чиясе дараби русун, я дав чиясе тухдер валагьун, я дав чиясе условияби рекъезарун лъугьине вугевиле? Лъана, лъана. Цинги Аллагьас гӀазза ва жаллаяс хӀакъикъаталда къада абулеб жо буго лъаялъ жинца хъвараб жух. Цебехун кина нилъ рукӀине ругел, кин нилъ хьвадизе ругел, анбиял-русулалги ритӀун хадуб, Къуръанги рещтӀун хадуб, нилъехъе ихтиярги кьун хадуб, Аллагьас ихтияр цо жо тӀаса бищизе гурищха? Цебехунго лъалев вукӀиналъ хъвана кинав дун хадувехун вукӀизе вугин. Нилъеда лъалароха цебехун бугеб жо гурищха? Лъаниги гъоб букӀула Аллагь цо чиясе карамат, кашфуялъул нухалда кьураб, цин-цин жиб букӀулеб, цин-цин эбги букӀулареб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀелму, къудрат абулеб кӀиябго Аллагьасул сифаталъ тӀад гьабулеблъи нилъеда, Аллагьасул къадалдеги къадаралдеги нилъеца иман лъезех. Аллагьасда лъала жиб хадубехун цинги жиб лъугьине бугеб жо. Цинги цебехун букӀарабги лъала, кинабго лъала Аллагьасда. Аллагьасда лъала нилъее ихтияр бугеб жоги, нилъее ихтияр гьечӀеб жоги Аллагьас нилъее кьураб. Гьелъ Аллагьасда лъай цебехунго кинабниги азалалда битлъулебщинаб жо, гьелда абула къада инаму, лъаялдаха, бичӀчӀулев гури. Къадар щиб жо кколеб? Къадар ккола доб лъаялда рекъон, дов Аллагьасул лъаялда рекъон жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда битлъинабих. Азалалдаго Аллагьасда лъалан, пуланаб КӀикӀуниб русул цо фуланав гӀабдун факъир, Аллагьасул мискинав лагъ вахъизе вукӀи гурищха? Аллагьасда лъалан. Лъаялъ Аллагьас хъванги букӀана гурищха? Гьанже 1958-абилеб суналъ доб лъаялда рекъон Аллагьасул къудрат хурхана, тагӀаллакъа доб Аллагьасул къудрат хурхана дов ватизавиялда гурищха? Цинги-ха ватизавиялда. Гьеб ватизавиялда абула къадар. Гурищха? Къадар жиб битлъулеб заман. Къада буго гъов вукӀизеха, вукӀи цебехунго лъалеб букӀиналъ Аллагьас хъван бугеб, амма гъоб лъаялъ гьав ватизави тӀад гьабичӀо гурищха? Гьав ватизави тӀалъана гъоб жиб-жиб булжалалде щвараб заманиялъ. Жиб-жиб булжалалде щвараб заманиялъ. Мисалалъе бусани, фуланав чи фуланаб суналъ гьавизе вуго гӀелму, фуланав чи Цинги-ха, гъоб суналъ гьави, гьеб ккула къадар. Фуланав чи-ха фуланаб суналъ хвезе вукӀи цебехунго Аллагьасда лъалеб букӀиналъ, гьеб ккула къада, къадаха, лъай гурищха? Гъов чи гъоб суналъ хвей ккула Аллагьасул къадар, вала къадар щун букӀун буха Аллагьасул гӀелмуялда рекъун, Аллагьасда цебехунго лъаялда рекъун, фуланаб суналъ, фуланаб къуялъ, фуланав чи хвезе вукӀих. Гьеб ккула къадаги къадарги. Къада гӀелму, цебехунго лъай, къадар доб лъаялда рекъун жиб-жиб жо жинди-жиндир заманиялъ битлъинаби. БичӀчӀана гури. Гьеб ккула къадарги къадаги. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда нилъеда гьаб кӀиябго лъараб махалъ, гьаб бакӀалда инсанасда хӀалаби щибго жо гьечӀеблъи. Инсанасда хӀалаби гьечӀеблъи. Ще, цебехунго къада абулеб жоялъул магӀна букӀи, хӀукму абун нилъеца загьиралда абуниги лъай. Гурищха? Лъай букӀиха. Доб лъай гьечӀо жо батизабулеб жо. Доб батизабизе ккани къудрат хурхизе ккула гъола ккеларищха? Къудрат хурхизе ккула. Дида лъана цо жо, доб лъараб гӀоларо. Дица дирго Аллагьас дие кьураб ресазе рекъон доба хӀалтӀи гьабичӀони, доб битлъине букӀулеби? Битлъуларелъидалха. Гьеб нилъеда гьаниб лъазе кколеб жо. Гьелъ инсанасда щибго Аллагьас хӀал гьабураб жо гьечӀо. Я гъов ихтияр гьабизе тӀамиялъулъ, я тӀамунгутӀиялъулъ, сундулъго. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ ал-Имаму Нававияс цоги мисал бачила. ГӀилмуллагь, Аллагьасул гӀилму. Аллагьасда лъана дун пуланаб сунат цо пуланаб институтале, цинги-ха дун жаниве-ха, цинги цӀализе лъугьине вукӀи. Ай, Аллагь вуго лъалев. Лъанайин абун, цебехун лъалеб букӀинчӀо, хадуб лъана магӀна кколаро. Аллагьасул лъай буго мутлакъа, бичӀчӀулев гури. Аллагьасда лъалеб букӀана дун лъугьине вукӀи пуланаб бакӀале. Доб цебехунго бугеб лъай буго къада, лъайха. Гьанже дов Аллагьасул лъаялда рекъон доб заманаялъ дун дове жаниве лъугьи, гьеб ккола Аллагьасул къадар. БичӀчӀана бугури? Къадарха. Гьелъ ал-Имаму Нававияс хъвалеб буго гьадинаб рагӀаби. Накълан гӀанил ХатӀаби абулев бергьарав гӀалимчиясдаса накълу босун, къад яхӀсабу касирун минан нас. ГӀемерал гӀадамазда рекӀеде кколила, анна магӀнал къадаи вал къадар, доб къадар-къадаалъул магӀнаха, ижбаруллагьи тагӀала ал-гӀабда, Аллагь цо лагъ цо жо гьабизе тӀамулев хӀисабалда, ва къагьругьу, хӀал гьабулев хӀисабалда, гӀала ма къаддара, жинца къадар чӀезабураб жоялда, ва къада, жинда лъан жинца цинги хӀукму гьабураб жоялде. Ва лайсал амру кама ятавагьгьамун, гъозда ккухъечӀила гьеб амру. Ва иннама магӀнагьу, гьелъул магӀна бугебго, ал-ихбару гӀан такъаддуми гӀилмиллагьи субхӀанагьу ва тагӀала, Аллагьас цебехунго бици, пуланав чи пуланав заманиялъ гьавизе вуго абун бици. БичӀчӀулев гури? Бици буго. Амма дов Аллагьас хӀакъикъаталда доб хӀал гьабун дов чи куфруялда хвезавиги, хӀал гьабун дов чи цо мискинав гьавиги, хӀал гьабун дов чи къусизавиги бачӀулеби? БачӀулар. Гьелъ абулеб буго, Аллагьас бици бугила жиндир цебехунго лъаялда рекъон, бима якуну мин аксабил гӀабд, кинаб лагъасул пиша букӀизе бугев. Нилъеда лъалароха цо чи, цинги ха къали ханждал цадахъ ккун гурого щив довинан, гурищха? Тажриба хӀалбихьун гурого, Аллагьасул лъаялъе батӀалъи гьечӀеблъидал, цебехун букӀа, хадуб букӀа, Аллагьасул лъай мутӀлакъаб бу, Аллагьасдаса балъгояб жо щибго букӀулар. Гьелъ гьан хъвараб бугила Аллагьас хобха, мин аксабил гӀабд ва бисудури гӀан такъдирин мингьу, Аллагьас гъосие чӀезабураб къадаралдасан, гъосдасан гъоб кида лъугьулеб, кин лъугьулеб абун, лъай бугила гьеб къада абулеб жо. Гьелъ чиясда хӀал гьаби кьоларила, чи тӀами магӀна кьоларила, чи къусун хвезави магӀна кьоларила гьелъ. БичӀчӀулев гури, дов къусула, Аллагьас жиндие кинаниги асбабал рекъезарун хадуб, жив кӀуду гьавун, малаикзабаздаса хираги гьавун, жиндихъе ихтияр, цо выбор кьун хадуб, жинца квешаб тӀаса бищиялъ бичӀчӀулугури. Квешаб тӀаса бищиялъ. Нилъеца нужеялъе мисалаби рачизе руго. Гьединго Ибну ХӀажарица ФатхӀул Мубиналда хъвадулев, Ибну ХӀажар Гьайтамияс: «والقضاء, къаза, علم الله تعالى». Къаза абулев жо, Аллагьасул, цинги къаза, къадар абулев жо, нилъеца хӀукму, къадарха, нилъер мацӀала нилъеца абулеб. Гьеб бугила علم الله تعالى. أولا بالأشياء على ما هي عليه, жиб букӀизе бугеб куц Аллагьасда лъай авалалдаго, азалалдаго, гьеб бугила къаза. والقدر щиб жо кколеб? Ва къадар бугила إيجاد إياها, доб лъалеб букӀараб жо Аллагьасда цебехунго жиндир заманиялъ батизаби. Гурищха? Батизаби бугила къадар. على ما يطابق علمه, цебехунго азалалда Аллагьасул доб гӀелмуялда данде ккараб куцалъ гурунани, доб гӀелмуялда гьаб данде ккечӀони гьанибехун Аллагьасда лъангутӀи кьеларищха? Лъалеб куцалъ цебехунго лъай къаза, гьадаб лъаялда рекъун жиндир заманиялъ гьадаб жо батизабиялда абула къадарин абун. БичӀчӀулугури. Цебехунго азалалдаго лъалев вукӀана пуланав ГӀали, ГӀумар ватизе вукӀи, хадуб доб бихьизабураб замане дов вати, гьелда абула къадарин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, нилъеда гьабсагӀат бичӀчӀаралъе щиб жо кколеб къаза, щиб жо кколеб къадар. Гьеб кӀиябго нилъеда лъараб заманиялъ, нилъеда лъала инсанасда хӀал гьаби гьечӀеблъи Аллагьас. Аллагьас хӀал гьаби гьечӀеблъи, ще къаза абулеб жо хӀакъикъаталда лъай букӀи, хӀал гьаби гьечӀеблъи гурищха? Къаза абулеб жо букӀи гӀелму, гӀелму абулеб сипаталасан жиб бачӀараб, гӀелму абулеб гьеб Аллагьасул сипат букӀи кашифа, жинца цо жо загьир гьабулеб, амма цо жо битлъинабулеб гуреб. Гурищха? Битлъинабулеб гуреб. Битлъинабизе кканани Аллагьасул къудрат хурхизе ккола гъолдахъ. Аллагьасул къудрат хурхизе ккола гъолда. Гьеб цо нилъеда бичӀчӀул. Гьанже суал цӀехезе бегьула чиясха. Суал цӀехезе бегьула. Ос абизе бегьула, цинги дир пиша лъицаха бижулеб дун какде вахъараб заманиялъ, как бараб заманиялъ. Цинги Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, Аллагьас абулеб гьечӀищила: «الله خالق كل شيء», Аллагьас кинабго жо бижулин абун. Гурищха? Цингиха, хадубги цинги абизе бегьула, цингиха, кинаб бугониги пиша инсанас абулеб тӀагӀат букӀа, гӀисян букӀа, гьеб Аллагьас бижуларищила. Къуръаналда хъвавухъе: «الله خالق كل شيء», Аллагьас кинабниги жо бижулин абун, цинги дун хӀал гьабурав гьечӀищилан цинги кьезе бегьула гъо суалха, тӀагӀат гьабуниги, гӀисян гьабуниги. ГьечӀищила мух. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, кириги гӀакъубаги Аллагьас цинги лагъасе жибха цӀунун бугеб. Гьесул пишаялъухъищ гьеб бугеб, гьесул къасдалъухъищ гьеб бугеб? БичӀчӀулугури. Мисалалъе босани, Аллагьас гӀакъуба гьабилайин абун буго, Аллагьас кири кьелин абун буго. Гьагъаб дир действиялдайищ гьагъаб хурхун бугеб, дир къасд, гьагъалде дица лъулеб къасд, нияталдайищ хурхун буго? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб букӀи инсанасул цинги къасдалда хурхараб жо, пишаялда хурхараб жо гьеб гуруг. Пишаялда хурхараб букӀарани, пишаялдаха. Мунафикъзабаз как балан камилаб куцалъ. Аллагьас гъозие пишаялъухъ кири кьезе букӀана, бугечӀищха? Амма гъозие кьечӀо. «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», абула. Мунафикъзаби бищун гӀудуна даражалги щегоялъ гъозул къасд, хӀакъикъаталда как мурад букӀани? БукӀичӀо, гъозул къасд букӀана какидалъун рахчи мурад. ЖодотӀа тӀад хӀукму битлъунгутӀи мурад. Мисалалъе босани гьединанго, цуяс как балеб буго, рияалъе, гӀужбуялъе, сумгӀаталъе. Аллагьас гъов чиясе кири как баралъухъищ хъвалеб, гъос балеб ният халабунищ хъвалеб? Кин хъвалеб гъос? Ният халабун хъваларищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола пишаялъухъ балагьун Аллагь жаза гьабуларо. Пишаялъухъ Аллагь жаза гьабула чиясе досул къасд ихтияр халавун. БичӀчӀулугури? Къасд ихтияр халавун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мисалалъе бос, гьаниб как ахӀана какихъ. Неца къасд гьабуна машгиталде ине. Неца машгиталде ине къасд гьабураб заманиялъ, гьагъаб дир къасдалда рекъун, Аллагьас бижула дир пишаялъе къудрат. БичӀчӀулугури? Аллагьас кьула къудрат. Дун тӀаде вахъизеги, машгиталде инеги, рукугӀ гьабизеги, сужда гьабизеги, гьеб киналъего Аллагьас бижизабула, цинги фигӀлу, пиша дир къасдалда рекъунха. Гьелъ мухтасар абулеб тӀехь буго авалалда цӀалулеб. Гъуба буго гьадина рагӀи. Амма магӀнал иман, иман абулеб жоялъул магӀна, билкъадари хайригьи ва шарригьи миналлагьи тагӀала. ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа Аллагьасдасан жиб бугеб, фагьува ан тагӀтакъида, дуца ракӀчӀезабе буго, анна жамигӀа ма яжри фил гӀалами, гьаб гӀаламалда хьвадулебщинаб жо, хайран кана ав шарран, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, битакъдириллагьи тагӀала, Аллагьасул къадаралдалъун букӀа, Аллагьас билълъинабиялдалъун гурищха? Лакин киниги, лил гӀибади ихтиярун, лагъзадери Аллагьас кьун буго ихтияр, Аллагьас гъозие бижула ихтияр, выборха, ихтияр. Фатакъдиру миналлагьи тагӀала. Такъдир, гъоб билълъинаби, гьеб Аллагьасдасан бугила, вал фигӀлу. Гьаниб мухтасаралда къукъго хъван буго, магӀна ккола вал фигӀлуялдаса магӀна, ай ихтиярул фигӀл, пиша бищи. БичӀчӀулугури? Пиша бищи минал гӀибад, лагъзадеридасан бу, доб фигӀлу, пишаги Аллагьас гьабулеб жуха, амма нилъее ихтияр кьун буго лъикӀаб бищизеги, квешаб бищизеги. Гурищха? Нилъее лъикӀаб бищанани кириги хъвала. Квешаб бищанани нилъее гӀакъубаги гьабула. Ва гьума яжрияни магӀан, кӀиябго цадахъ билълъулила инсанасул ихтиярги, доб пиша бищиги, Аллагьасул къудратги доб пиша батизабиялда. БичӀчӀулугури, пиша батизабиялдаха. Де бокьараб махалъ цо жо гьабизе, Аллагьас дие къудрат кьулила доб пиша гьабизе, амма ихтияр дихъ выбор букӀун. Гурищха? Дихъ выбор букӀун доб бищиз. Ва гьума яжрияни магӀан, ва илла гьедин гьечӀунани, фаякуну бигӀсатул анбияи ва инзалул кутуби гӀабасан, гьедин букӀичӀеб анани, анбиял ритӀиги тӀухьдул рещтӀиги гӀададисеб жо букӀанлище, Аллагьас инсанасухъе щив кьечӀого, инсан робот гӀадин гьавулев вугунани, анбиял ритӀиялъул магӀна букӀулеби? БукӀуларо. Нилъеца жеги баян гьабизабун нужее. Гьанже гъо пиша инсанас гьабулеб. Гьагъа пиша инсанас гьабулеб Аллагьас гьавун буго къиямасеб къуялъ гъосул къасдалъе хӀужжалъун. Гъосул къасдалъеха. Къуръаналда жаниб букӀулеб жоха, цингиха, жинда лъазе, жинда гьабизен абура Аллагьасда лъалеб букӀигун цадахъ гъо буго, гъов лагъасул къасд загьир гьабизе, лъикӀабищ гъосул мурад букӀараб, квешабищ гъосул мурад букӀараб. Гьелъго пиша инсанас гьабулеб гъолдалъун лъала гъосул мурад кинаб букӀараб. ЛъикӀабищ букӀараб, квешабищ букӀараб, кинаб гъосул къасд, ният бугеб. Гьелъ Аллагьас хъвалеб кири, Аллагьас хъвала нилъер къасд гьабун. Гьабулеб гӀакъубаги Аллагьас гьабула нилъер къасд цинги халабун. Пиша, инсанасул гӀамал пиша батуларо, инсанасул къасд батун гуруго. Къадар батуларо, къасд батун гуруго. КӀиябго цадахъги билълъула гъоб инсанасул ихтиярги, Аллагьасул къадарги цадахъ билълъулеб жо. КӀиябго цадахъ. Мисал бачулев ву, дие букӀана цо тӀехь хъвазе. Ручка бусана, Аллагьас дие къудрат кьуна, хӀалкӀвелъи кьуна ручка бусизе. Аллагьас дие къудрат кьуна лист бусизе, хъвазе Аллагьас дие пишаялъе къудрат кьуна. Дир къасдги, Аллагьас дие кьулеб къуватги кӀиябго цадахъ билълъулеб бу. КӀиябго цадахъа, гъоб дир къасдалда рекъун гьабула дие жаза, дие жазаха, дир къасдалда рекъун. Дир къасд гъоб ручка бусиялдалъун лъикӀаб жо хъвазейищ букӀараб, квешаб хъвазейищ букӀараб, бичӀчӀулеб гури. ЛъикӀаб бугунани кири, лъикӀаб хъвазе къасд бугуни кири, квешаб хъвазе къасд бугунани мунагь. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жанибги гьеб рехсулеб бу. Мисалалъе бусани касб, гӀазм, къасд гьаби. Суратул Бакъараялъул 286-абилеб аяталда: «Ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа», Аллагьас инсанасда тӀад хӀалкӀолеб жо гурони гьабуларо. «Лагьа ма касабат», гъолъие буго жинца ихтарат, жинца тӀаса бищараб жо. «Ва гӀалайгьа мактасабат», гъолъие файдаялъеха, гъолъие заралалъеги буго жинца тӀаса бищараб жо, квешаб тӀаса бищанан. Гьединанго Сурату Муддассиралъул 38-абилеб аят: «Куллу нафсин», кинабниги напс, «бима касабат», жинца тӀаса бищараб жуялдалъун, «рагьинатун», жиб гъуркье лъураб бугила. ЛъикӀаб тӀаса бищанани Аллагьасул кири, тӀадегӀанлъи, квешаб тӀаса бищанани гӀудубигӀанлъи. Гьаниб абичӀо, кинавниги инсанасул напс жиндир пишаялдалъун гъуркье, цинги рагьнуде лъураб бугин абичӀо. Гурищха? Гъуркьали амуна жинца тӀаса бищараб жуялдалъун. Цоги Суратул Бакъараялъул 134-абилеб аятал: «Тилка умматун къад халат». Хасго жакъа заманиялъ нилъеда гӀемер чи рихьула церарал гӀадамазул гӀалимзаби рукӀа, букьарал рукӀа ревизияби гьарул. «Тилка умматун къад халат», гьеб бугила уммат жал церарал. «Лагьа ма касабат», гьелъие буго пайдаялъе гъоз жодоца тӀаса бищараб жо, жодоца бищараб жо гӀамалалдасан. «Ва лакум ма касабтум», нужееги буго нуеца тӀаса бищараб, лъикӀаб бугони лъикӀаб, квешаб бугони квешаб. «Ва ла тусъалуна гӀамма кану ягӀмалун», нужги гьечӀила гъоз гьабураб гӀамалалдаса нужеда цӀехулелха. Нужедаги цӀехуларила гӀамалалдасан гъоз гьабураб. Нуеца нужерго жаваб кьейила, нужерго ревизияби гьаруй рукӀа, дозул ревизияби гьаризе лъугьинчӀого. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Кинавго чи вуссуну тарихалъ рахъарал церехунаралщинал чагӀазул ревизияби гьаризе, жодорго ревизияби гьаризе гӀадамасе бокьун гьечӀо, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ тӀаса бищих. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьас кири мутӀигӀал чагӀазе жиб хурхизабун букӀи гъозул къасдазда. Ва гьединанго гӀакъубаги гӀисян гьабурав чиясе жиб хурхизабун букӀи гъозул къасдалда. ШаригӀатги аслуялдасанго гьебго куцалъ жиб бачӀулеб букӀи, шаригӀатги. Мисалалъе бусани, цо унтарав чи вуго. Ва унтарав чиясда аскӀоб дару жаниб бугеб шишай, осул бетӀералъул рахъалдахъ аскӀоб. ТӀаде вачӀарав цояс гъов шишайги нахъе бусун, даруги бикъун, гъолъул бакӀалда жинца лъулеб бу загьру. Загьру лъураб махалъ, ва унтарав чияс даруйилан гьабун гьекъана гъоб. Гурищха? Ва унтарав чи жуго жинца чӀварав чи кколеве? Кколаро, щай, гъосул къасд букӀана дару гьекъезе. Гурищ бугебха? Амма гъов шишайги нахъе бусун, дару жаниб бугеб загьру гъуба лъурав чиясул къасд букӀана квешаб. Гурищ бугебха? Гъосие Аллагьас гъов загьру лъурасе жаза кирийищ гьабизе буго, цинги гӀакъубайищ гьабизе буго? ГӀакъуба гьабиларищха? Гъов дару гьекъулев вилан вукӀарав унтарав чи загьру гьекъараб маха гъосул къасд букӀана даруялъе. Загьруилан букӀинчӀелъидалха. Гъосулгъа букӀичӀо. Амма пиша халабун, гӀамал халабун гӀакъуба гьабулеб букӀарани, гъоб загьр векъарав чияс Аллагьас гӀакъуба гьабиларо гьанис самоубийствоилан. Гьабизе букӀани букӀичӀе? БукӀаралъидалха. Гьелъ къасд халабун гьабула Аллагьас нилъее гьабулеб жо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Цинги Аллагьас цинги гъоб къасд загьир гьабула нилъер гӀамалалдалъунха. Нилъер гӀамалалдалъун. ГӀамал нилъеца лъикӀаб къасд бугони, лъикӀаб гӀамал гьабун, квешаб къасд бугони, квешаб гӀамал загьирлъун, гьединан лъугьулеб жо. Гьаниб мугӀтазилатал гӀаксалдана. МугӀтазилатаз щибила абура? МугӀтазилатаз абуна, кинабго бижулев Аллагь вугила. Гьанже лъикӀлъиги Аллагьас бижула, квешлъиги Аллагьас бижула. Гьанже Аллагьасил гъов кинабго бижулеб махалъ, гъов чиясухъ ихтияр гьечӀо хаз абулеб. Гьанже инсанас гъов бижулеб маха мугӀтазилатаз абулеб буго, Аллагь кколила гъов чиясе гӀакъуба абулев чи. Гурищха? ГӀакъуба абулев чих. Квешлъиги Аллагьас бижун, лъикӀлъиги Аллагьас бижун, гьанже квешлъиги бижун гьабизе гъовги тӀамун гӀакъуба гъосе абиялъул магӀна щибила букӀун. Гьанже мугӀтазилатаз абула, Аллагьасила инсанасе кьураб къудрат бугила, жиндиего кьураб къудрат гъоз жинцаго гьабулинамха. БичӀчӀулев гури? Жинцаго гьабулинамха. Гьелъ къусана мугӀтазилатал, ще Аллагьасул мулкалдаса бахъараб жо щибго букӀуларо, кинабго Аллагьас гьабула. Кинабго Аллагьас гьабула. Агьлу-сунна вал жамагӀаталъ абула, лъикӀаб гьабулевги Аллагь, квешаб гьабулевги, лъикӀлъиги Аллагьасдасан, квешлъиги Аллагьасдасан, нилъеца квешлъи Аллагьасде адаб цӀунун гӀунтӀизабичӀониги, амма ихтияр кьун буго Аллагьас нилъехъе гъоб бищизе. БичӀчӀулев гури? Гьеб бищиялъухъ буго нилъее гьабулеб кириги, нилъее гьабулеб гӀакъубаги. МугӀтазилатаз абула гурила, цингиха бижизе, цингиха Аллагьас бижизеги бижун гъоб пиша, хадуб Аллагьас гӀакъуба гьаби, гьеб кколила Аллагьас зулму гьаби гӀадинасеб жо, гьелъ инсан живго вугила жинцаго гьабулев. БичӀчӀулев гури? Жинцаго гьабулевха, абула мугӀтазилатаз. ХӀакъикъаталда мугӀтазилатал гьанир къусаралги руго, гъозда релълъун цугидалги батӀалъи гьечӀо. Щегурелъидал, кинабго Аллагьасдасан буго, лъикӀаб букӀа, квешлъи букӀа, Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе нилъеца цебехун рехсухъе Аллагьас кинабго бижулинам, Аллагьу халикъу кулли шайин. Аллагьу жинца кинабниги жо бижулев. Кинабго Аллагьасдасан буго. Амма Аллагьас нилъее кьураб ихтияр буго, гьеб ихтиярги нилъеца нужее бицила, ще гъоб нилъее кьураб абун Аллагьас. Сундухъ гъоб кьураб, ще кьураб, щиб гъолъул бугеб цингиха мурад. Цин-цин абизе бегьула цо чияс, цогиха, Сурату НахӀлалда гьечӀищила ичӀабилеб аят: «Лав шаа лагьадакум ажмагӀин». Аллагьасе бокьун букӀаран, Аллагьас нуж киналго тӀуритӀизе рукӀан. Гурищха? Киналго Аллагьас тӀуритӀизе рукӀана, Аллагьасе бокьун бугечӀоха тӀуритӀизейилан. Цоги Сурату Юнусалъул 99-абилеб аяталда хъвавухъегила. «Валав шаа раббука лаамана ман фил арди куллугьум жамигӀан». Аллагьасе бокьун букӀаран, ракьалда вугевщинав чияс иман лъезе букӀанила, вачӀун цояс абизе букӀана, Аллагьасе бокьун букӀун гьечӀоха тӀуритӀизан, нилъеца щиб гьабилебилан. Абиларищха? Абила. Гьединго Сурату АнгӀамалъул цингиха, гъубаги: «Ман яша иллагьу юдлилгьу», Аллагьасе бокьарав чи Аллагьас тӀувитӀула, «ва ман яша яжгӀалгьу гӀала сирати мустакъим», бокьарав битӀараб нухалдаги Аллагьас гьавулах. Гьанже тӀувитӀиги Аллагь тӀувитӀулев, къусиги Аллагьас гьавулев вуго, гьанже цӀехез бегьул цояс, гьанже нилъехъ щибха бугеб, Аллагьасго гьарун лъугӀун бугуринавх. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда гьеб аяталъул мурад гьединан гьечӀеблъи магӀна. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагьасе бокьун букӀарани кинаниги гӀадамал тӀуритӀизе, Аллагьас гъол кинаниги гӀадамал жал лъугьинаризе рукӀана тӀагӀаталъулъе. Малаикзаби кинигиха. Малаикзаби ру Аллагьас тӀагӀаталъулъе лъугьинарулел чи. Цинги ха гьидаят тӀуритӀиялде лъугьинарурал чи, жодода тӀад ха хӀалги гьабурал чи, илтизам. Цинги гӀисяналдаса рикӀкӀалъун жал рукӀине гӀибадаталда чӀараллъун. Цинги гьеб мехалъ чиясе Аллагьас гъов кинавго чи хӀал гьабун лъугьинавун вукӀарани, гъоб гӀибадат лъугьине букӀана чияс хӀухьел буси гӀадин, щуха чара гьечӀеб, нилъеда цӀехулареб. БичӀчӀулеб гури? Цинги нилъеда цӀехулареб. Аллагьасе бокьана нилъеда жаниб ихтияр лъезе. Ихтияр лъезе нилъеда жаниб, выбор лъезе бокьана Аллагьасе. Нилъги гьаризе кӀиго жоялда гьоркьор. Цояб рахъалда бацӀцӀадаб фитрат, рижи инсанасул, цогидаб рахъалда хӀайваниял тӀабигӀатал сифатал бакьулъ нилъги лъезе, Аллагьас нилъее хитӀаб гьабингун цадахъ, хӀинкъи кьун квешалде унгейин, нилъее рохел бицун лъикӀаб гьабунани. ЛъикӀаб гьабунани. Гьаб ккола доб аяталъул магӀна: «ولو شاء لهداكم أجمعين». Аллагьасе бокьун, Аллагьас нуж киналго тӀуритӀизе рукӀани, малаикзаби гӀадин, магӀсумияллъун гьаризе рукӀанила. Гурищха? МагӀсумияллъун гьаризе рукӀанила. Аллагьасе бокьараб ккола. Щибха Аллагьасе бокьараб? Нилъ рукӀине, нилъеца тӀуритӀиялде хӀаракат бахъулеллъун, нилъер надалда гӀетӀ бан, нилъеца тӀаса бищун ва нилъееги букӀине хиралъи нилъер тӀуритӀиялъулъ, нилъее Аллагьас кьураб ихтияралъулъ, ва нилъги Аллагьас хира гьарун, дол малаикзабаса ще, дол малаикзаби руго хӀал гьабун Аллагьас, жал тӀагӀаталде лъугьинаро гӀадамал. Нилъ руго Аллагьас шагьватал, лаззаталги сверухъ гьарун, Аллагьас нилъ гьарун руго, цинги лъикӀлъи гьабуни кириги, квешлъи гьабуни гӀакъуба бугеллъунги, амма напсги къун гьабун лъикӀлъи гьабунани, нилъ гьарун руго Аллагьас малаикзабаса хирияллъунги. Гурищха? Гьелъ гӀадамал лъимер малаикзабаса хирагьуялъе сабаб щиб ккараб? Щайгурелъул малаикзаби рукӀун шагьват гьечӀел, лаззат гьечӀел, мунагь кколарел, гъодинан жал хӀал гьабун гӀибадаталъулъ Аллагьас лъугьинарурал. Амма инсан Аллагьас тун вуго жиндихъ выбор кьун, жинца тӀаса бищи кьун, амма кӀиго жоялда гьоркьов, лъикӀалдаги квешалдаги гьоркьов, доб квешалде мугъги кьун, Аллагьасул амруялдеги мутӀигӀлъун, напсалъухъ, шайтӀадухъ, гьаваялъухъги гӀенеккичӀо дов чи, анбиял-русулазухъги Аллагьасул каламалдаги нахъвилълъун лъикӀаб гьабурама, Аллагьас досие хиралъи гьабун буго малаикзабаз, гьечӀи? Гьелъ абула, чӀужугӀадан абула, хӀуругӀиналдасаги 70 нуха хирияй йигил. ХӀуругӀин кколила цо малъ дуниялалъул рокъоб баккизабунани бакъун вурсун ккезавулей гӀадан. Амма 70 нуха дой хирияй ще, щайгурелъул дой хӀуругӀин йиго Аллагьас гъодинан гӀибадаталъе жий тӀамурей гӀадан, жинди шагьват-лаззат гьабичӀей нилъелъ гӀадинан, амма дой муъмин чӀужу Аллагьасукьа хӀинкъарай, шагьваталда тӀад малги чӀун, Аллагьасукьаги хӀинкъун, гӀибадаталда, Аллагь разияб гӀамалалда жийги дой хиралъизе Аллагьас гьаюна. БичӀчӀулеб гури, дой хира гьаюна. Ще? Гьагъаб шагьват-лаззаталъул рахъалде жий инчӀого. Жий инчӀого. Гьелъ гьаниб Къуръаналъул аяталъул магӀна: «ولو شاء لهداكم أجمعين», Аллагьасе бокьун букӀарани, Аллагьас нуж гьаризе рукӀани малаикзаби гӀадинан, как роботал хӀисабалда, нужехъ ихтияр щибго гьечӀого, цин кидаго суждаялда чӀун рукӀулел рукӀар гӀадамал. Аллагьас нилъехъе ихтияр, выбор кьуна, нилъеда сверухъ лъикӀаб квешаб Аллагьас гьабигун цадахъ, лъикӀаб гьабунани нилъее даражаги, гьединго квешаб гьабунани нилъее гӀакъубаги жинца рехсун Къуръаналда жаниб ва гьединанго хӀадисазда жанибги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьаб нилъ ругеб бакӀалдаса. Нилъ Къуръаналъул аят бугониги: «ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا». Аллагьасе бокьун букӀарани, киназго иман лъелан, ва бокьун гьечӀоха. Гурищха? Гъо магӀна бичӀчӀизе рекъоларо. Ай, Аллагьасе бокьун букӀарани, нуж гьаризе рукӀани малаикзаби гӀадинан, нужехъ щибго ихтияр гьечӀеб, роботал гӀадинан динан рукӀизе рукӀарал, кидаго жив чи жини-жини бихьизабураб бакӀалда. БичӀчӀулеб гури? Аллагьасе бокьана щиб гьабизе? Нилъехъ ихтияр тезе, нилъ рукӀине нилъеца гьидаят, тӀуритӀел тӀалаб гьабулеллъун гӀетӀ баккун. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Гьел гӀадамал жиндевулеб нухалъул тӀуритӀел жодоца цӀакъ бахъарал, гӀетӀ бацӀцӀун, цӀех-рех гьабун, жинца гьел тӀуритӀизе ругила. Гурищ бугеб? Жинде улеб нухалде. Гъоб Аллагьас нилъее кьураб ажру, кири, даража, хиралъи малаикзабаса сундухъ кьураб? Гьагъаб нилъер ижтигьад цӀакъ бахъиялъулъ бичӀчӀулеб гури? ЦӀакъ бахъиялъулъ кьураб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьаб нилъ ругеб бакӀалдаса. Цогидас абизе бегьула гьанже хӀадис гьечӀищила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги инсан вижиялъул бицулев вугев, хадуб хӀадисалъул бугев хӀадис Муслим, Бухарияс жиб бицулебги бугеб, чи вукӀула жинца алжаналъул гӀамал гьабулев, хадуб цинги хвезе заман щвараб мадаб заман хутӀидал жив, цинги къусун хулев, цо-цояв вукӀула квешаб гӀамал гьабулев, хвезе заман щвараб маха жив витӀун хулев. Цинги, гьанже инсанасул ихтияр гьечӀо гурин кьезе бегьила чангия суал, цо-цояз кьулеб киниги, щибила лъалев живищ витӀун ккелев, мунищ витӀун ккелев, цо-цояз абулеб киниги. Цоги хӀадисалъул риваят буго, гьагъабго хӀадисалъул риваят буго, فيما يبدو. أي إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس, гӀадамазе загьирлъулеб жуялъулъха. Гъос алжаналъул гӀамал гьабул лъикӀаб гӀамалха. Гьанисан ккола загьиралда лъикӀаб гӀамал гьабулин абураб магӀна. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда къусун хвеги, витӀун хвеги, гьагъаб бакӀалда жаниб гьеб гьечӀеблъи Аллагьас гъов чи, цинги ха гьав лъикӀав къусизавун, гьав квешав, цинги тӀувитӀун абураб магӀна. МагӀна ккола Аллагь балагьулеб бакӀ хӀакъикъат буго, сураталъухъ гьечӀо. Гьелъ абуна, فيما يبدو, загьирлъулеб жуялъулъин абуна. Загьирлъулеб жуялъ. Мисалалъе босани, цо чи вукӀизе бегьула жиндихъа мунагь кколев, амма гӀудилев вугев. Гьекъун вахъун ккана, гӀудана гъов. Гьанже Аллагьасукьа нечун, цо мискин-факъирасда квер чӀвана: «Яра, мун дида гурхӀаха, бетӀал, дихъа ккараб мунагь-хатӀаялъ дица кафараталъ гьабги бахъана». Яги цинги ха радакьа вахъун хӀелана, гьардана: «Яра, дихъа мунагь ккана». Цоги чи вукӀизе бегьула гӀибадат гьабулев, гӀалим абун вукӀагъов, гӀабид абун вукӀагъов, гӀадамаз цебе видухаги гьабун, жинца гъозие цо цинги вали-шайихлъи хӀалев вугев загьиралда, амма жанисан жиндир навая ниятал батӀа-батӀиял ругел гурищха? ВукӀизе бегьула чи. Нуеца халабе рухӀ бахъуялъулъ. Инсанасул загьирияб нервный система сункараб заманиялъ. Инсанасул ракӀ гаргадизе байбихьараб заманиялъ. Доб загьиралда гӀибадат гьабулев вукӀарасул рекӀеда бугеб жо досулги бахъила, дов гӀаракъи гьекъун мунагьалда вукӀаро, амма гӀудил вукӀарав чиясулги бахъила. Гьав мунагь-хатӀаялда вугев загьиралда, амма жанисан гӀудил вуго, гьасул гӀудиги загьирлъизе: «Я Раб, ана гӀабдук, дун дур лагъ вуго, гӀисян гьабуро, мун гурхӀа», абун, гьав загьиралда гӀибадатги, загьиралда видухаги гьабун вукӀарав гӀужбу, рия, сумгӀаталъе гъосул дун-дун абураб жоги бахъизе букӀана. ГьечӀищ бахъизе? Бугелъулха бахъизе. Гьеб ккола мурад, хӀакъикъаталда цо чи квешлъабиги гьарулев вукӀун, дов тӀад памусун тӀовитӀан абураб магӀна кколаро. ТӀовитӀан абураб магӀна кколаро. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо ще, Къуръаналда жаниб аят букӀи халабун: «وما كان الله ليضيع إيمانكم». Аллагь гьечӀила жинца нужер иман гӀадада хвезабулевлъун. Гьелъ нилъеда бичӀчӀулеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас инсанасе гьабулеб жо букӀи гъосул хӀакъикъат халабун. Гъов гӀибадат гьабулев чиясул иман букӀарани, рухӀ бахъулъ гъосул гъоб иман щиб гьабулеван? ГӀадада хулароан. Гъосул гъоб иман букӀарани. Гъосул иман гьечӀолъиялъ буго гъоб загьирияб сурат гӀибадаталъул бугониги, рухӀ бахъулъ гъов чи мекъса ккарав. Гьев чиясда лъазе ккола хӀакъикъаталда чанги мунагь-хатӀаялда вугев чи вукӀизе рес бевлевлъи Аллагьасде гӀагарав, Аллагьасукьа хӀинкъун гӀудулев, цинги цо гӀадамаз веццизеги веццун, гӀадамацухъа гьечӀел цо сифаталги гьарун, чӀухӀун фахру кӀудулъиялда жив хьвадулев чиясдасаги. Иншалла, нилъеца нужее хутӀараб дарс цида бице тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.